So hello guys, welcome back to my YouTube channels after long time. Dikhibo pari ase because moi bi alag jaga te thakishe. Kile koile tu tate alag jaga te thaka time ke tu funny la jaga thaka nai. Tate tu ekdam alag laga dunia te thakishe. Etu karne apni khan ke bi content bi anibo para nai. Etu ita moi la studio enai kuri huru muru studio te ghurai ahi kena ase. Etu karne apni khan te new content tu anibo pari ase. Etu karne apni khan thumbnail aru title ke sai kena aha nisina ekdam rukhi thakibi de, koina skip nokuri na sai thakibi de, aru keep smiling in your face ena koi thaka nisina koi di ase moi bi. Chalo, etu nokoa ke moi bi ekdam afsos te ekta thaka laga upor te bi moi mon dukh hoa laga upor te bi ekta ase. Kahani tu eneka ase. Guys, bishi moi koi bar bar koi thaki tai na. Hodai moi kote jaile bi ghurai aha time te ghor laga nakham jani. Purana laga bhat nakham tu harai jai pai. Etu harai jai thaka tu moi aji jani paishe ro. Etu kunba churi hoishe na hoina photo sai tu. Tate sabi tu. Moi football khelile bi na manu la nakham chura moi nacharile. Oi bura, moi iman afsos thaka moi tui kile iman khushi pai poksin di kore ya. Guys, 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 moi ekta kotha kobo parishe toh. Moi alag jaga te thaka time te, moi ekta tate para lesson learn kurishe. Etu ki ase koile moi tate thakai dibo de. Ekdam interesting ase de. Sabi moi ekta video clips loi na ase, tate sai lobi. Saishe na guys, saishe na? Tate tu eneka learn kuri. Didi, buini, bhai, sob mili kena eneka kuchuk kuchuk kheli thaki ho. Hello guys, etia bi moi apni khan te ekta good news, bad news loi kena ahi ase de. Etu tu news ase, bad news loi kena ahi ase. Etu tu ki ase koile tu Africa te, sorry, sorry. No, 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 no. Africa te ama laga nitrogen gas olai kena, ita la nishina nitrogen gas olai kena tu bacha tu spot te dead hoi jaise koi kena huni paise. Sai thakibi. Moi ketia page khulishe, like bi napai, comments bi napai koa. Ita la tu ki kobole la jaga te koa? Page khulile ki pabo? Are, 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 are. Lal color pabo to, lal color. College te thaka time te graduation hoile to government job to rasta te eni philai kena thakibo, bhabna dangor thakise. Etia to yate philai kena ase. To GP ke ekbar to hudibo lagibo. Tui kheti ke jai na DGP, CGP ke hudibole eku kam nai. Ajikali Nagaland te police laga post olai, tate polai lobo apni bi. Training lobole polai lobo. Tate polaise koile apni ke DGP, CGP eku kam nai. Tar eni olai jabo. Moi la shadi bi na, 6 sal ena olai la ase de. Eta 10 ta opor te start ase. Kile mane, tai la cousin tu MLA thakishe. 10 ta opor te start. Biswas nakorile moi thekai dibo. Sai thakibi de. Tumi nishina mutu kha manu lote moi nathakibo, moi tu jai ase. Rukhi ro, oi. Please, enaka nokobi. Apni nai koile to moi kinaka thakibo? Apni thakile moi khushi para thaka ase. Apni jaile to moi muri jabo. O didi, misa bola ase de. Etu kokai to bishi chalu ase de. Chora di moi ke ena koi ro, ek peg mari na. Moi la maiki ke ro. Dikchi sikchi bi bhangai na maribo, ena koise de. Chai lobi, chai lobi. Moi kunba ke ekta kotha kobo mon jabo na, sob manu nohoi, hoile kunba na, manu la kisa mari na bishi berai toh. Manu laga kisa loi kena beraile tumi ke ki pai? Ha? Aro na, kunba ama khan toh koi, manu la kisa namarise koile na, tai khan ke din bi khotom nohoi, ena koi. Ha? Tai bi kuntu pa ama laga example loi ase. Etu ke tu ki kholok kholak kobo niki etu? Nai, nai, nai. Khok thi hoise la. Are, kile iman biya para sai ase? Are, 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 are. Bishi nahasi lobi. Bahar te jai na sai lobi to apni laga pan yen soka de. Yate bi thekai dibo. So guys, bishi deri nokuribo. Iman short clips para apni khan ke entertain kuribo karne try kurise. Apni khan bi hope kuri ase, apni khan bi ekdam bhal lagi ase koina hope kuri ase. Kunuba bishi pyar mohabbat dia khan bi bishi ase. Bishi thank you apni khan te bi. Eku dibole nai, hoile bi apni khan ke etu di dia ase de guys. Apni khan karne ase, kun para moi ke pyar mohabbat di ase. Actually, moi video nabana toh alag jaga te thakise, etu opor te. Sabi, etia moi punchi kena apni khan logor te ekdam miss kura para moi apni khan te video banai ase. Ratipa hoise, etia punchise apni khan te video banai dise, banai ase, etu karne apni khan etia bi keep supporting, like, share, subscribe tu nai thakibi de, koina subscribe, share, ena kuri thakibi koina pyar mohabbat dia nimite bishi khushi pai ase de guys. Aro kobole mon ja toh kunuba etia video add kura la jaga te kunuba apni khan bi thakibo pare, sai na bi thakibo pare. Bia nabhabi, as a entertainment and fun, enai video apni khan karne, apni khan ke nohoi, alag alag sob te moi enakai banai thaka la ase de koina, apni khan te any entertainment karne ase koina, bia nabhabi de koina, etu bi apni khan ke koi dia ase. To, aji la video yate end kuri dibo. Next video te bi etu para bi bhal entertain kuribole karne try kuribo. Aro kunuba ke banai bi, kunuba creator opor te banai dibi tai ke koile, apni khan comment section ke koi, tai ke bi moi para thaka apni khan te funny convert kuri kena banai dibole try kuribo de. Aji la video yate end kuri dibo. Chalo, aji la video yate end kuri dibo de. Bye bye. Love you all.